Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Alena almarhumah Hajjah Hindong, ya. Malam ini adalah malam ke tujuh kapan? Berarti beliau meninggal hari Jumat. Masya Allah. Oh, Kamis. Tapi ada satu waktu yang dijanjikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. "Man mata yaumil jum'ah au lailatil jum'ah," barang siapa yang meninggal di hari Jumat atau meninggal di malam Jumat, "illa waqahullahu ta'ala min fitnatil qabri," akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ayo. Ayo. Meloki ga salama okko kiburu e? Mateki esso Juma. Iya, memang sih. Satu-satunya waktu yang dijamin oleh Baginda Rasulullah. Nigi-nigi mate wenni Juma, iyarega mate esso Juma. Ustaz, iyaro bali bolaku, Ustaz, mate esso Juma. Tapi pole mala tua, Ustaz, na talloppo. Oh, tabe, saliwengi, saliwengi, saliwengi. Isaliwengi, Pak. Nagandengi caregenna nabala motong. Talloppo. Maboi. Tiang listrik nasengi laleng, Pak, Ibu. Saliwengi, saliwengi, saliwengi. Saliweng. Tapi insya Allah, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya, kita ini umat Baginda Rasulullah yang senantiasa melaksanakan ibadah kepada Allah. Meninggal di malam Jumat, iyarega di hari Jumat, insya Allah terbebas dari fitnah kuburnya Allah. Sampai kapan, Ustaz? Sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, alena almarhumah Hajjah Hindong itu salama, Pak, Ibu. Saya yakin demi Allah beliau ini husnul khatimah. Amin ya rabbal. Pole kenre itu saya, Ustaz, na dia jatuh susah itu. Tapi engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau pura palejjai ajena okko tana Makkah, makkotoparo tana Madinah, ijanciwi okko Puang Allah Ta'ala dua. Apa itu? Yang pertama adalah surga, dan yang kedua adalah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Alena almarhumah Hajjah Hindong, Pak, Ibu. Aji ni. Berarti pole ni Makkah. Iya. Kemakkoro. Oh, Besti. Pole maneng ni Makkah? Tabe Bunda, iya ko lisuki pole mattasi pudangi bapakna. Oh, sayang, melo ka lo Makkah. Tapassa aleta lo Makkah, Bunda. Opa. Opa. Tapassa aleta lo Makkah. Matega maki na de to sempa lo Makkah, sasakale kitu. Apa je alebbirenna ero tana Makkah, Ustaz? Tapi tangkalinga, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, nigi-nigi tau pura massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, mesakali, tasamutu disanga mesakali, iya pisseng, mesa. Iya. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah pisseng mesakali, iya pana pada apalanna, iya ko massempajang, iya ko maccobbu akka 10.000. Pisseng kali. Akka 10 pi sebbu massempajang ko maccobbu, nappa pada apalanna, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Massempajang issaki okko Masjid Nabawi Madinah, akka 10 pi sebbu massempajang issa, nappa pada apalanna okko Masjid Nabawi Madinah. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram Makkah, nigi-nigi tau massempajang okko Masjidil Haram, tanah Makkah, pisseng, mesakali, iya pana pada apalanna, iya ko akka 100 ki sebbu massempajang okko maccobbu. Oba. Oba. 100.000. Iya. Iya tu disanga 100.000 tawe, Pak, Ibu. Tapaenre gare kalkulator tae. 100.000 dibagi 365 hari, maka hasilnya 273 koma. Artinya apa? Dibulatkan tiganya menjadi empat. 274. 274 taung massempajang issa tau okko maccobbu. Apa? Manessa siseng itu, Pak? Maka duit tadapi. 274 taung massempajang Isya to okko maccobbu. Sisami massempajang okko Masjidil Haram, nappa pada appalanna. Wajar ketika Allah menjanjikan orang yang pernah ke tanah suci surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Alena almarhumah Hajjah Indah. Iya. Coba. Coba. Tapasse aleta lo Makkah. Iya. Saya selalu sampaikan tapasse. Ustaz, taendoi, Ustaz, weh, tabe, salah pahangi, Bunda. Tania to megai duina lo Makkah. Salah pahangi. Iya tu tolle Makkah, tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Namu mega duita ya ko de nobbiki Puang Allah Taala, de to to jokka. Iya. Karo bali bolaku e. Tellu tingka bolana, maka ega otona, maka ega dui, dui nokko bangnge. Lettu makko koe de panangka dalejja Makkah. Apa nangka, Ustaz? Cina. Ini boleh. Hah? Ustaz, de memang najokka itu Ustaz apa Cina? Tapi oke pale he, oke pale he. Kurang lebih 1.450 orang, Pak, jamaah reguler, jamaah umum untuk tahun ini. 1.450 orang, Pak, engka duina he. Tapi de najokka. Magai? De gaga pisana. Artinya apa? De pa nayobbi ko Puang Allah Taala. Engka si Haji Puroda. Nawaja 300 juta, eganna silessureng. Tahun lalu, Pak, tau pole Sidrap, silessuretta. Kurang lebih 30 tau. Ada yang bayar 285 juta, ada yang bayar 300 juta. Pole. Okkomi Jeddai suro lis. Cako lisu ni tarungku ko. Jadi tania tau megai duina lo Makkah, Pak, Ibu. Tau yobbi e ko Puang Allah Taala, ya ko nobbi ni Puang Allah Taala, insya Allah akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Namu de gaga duita. Siare-are tau e, Pak, okko Penrang e. Imam masigi ta e. De kupandang enteng imam masigi e, Pak, de. Tapi de gaga duina massu. Iya, imam masigi matoka. Iya. Namu seddi seng de gaga dui. Pole Makkah. Nasaba magi dimampukan oleh Allah. Diketuk hatinya pemerintah Makkah. Paenre i. Purani kena penre? Depa. Iya, de topa. Oh, imanna kerabat, yang pale imanna kerabat. Iya. Tapi saya hanya dinaikkan oleh satu travelnya Haji Mustari dan yang kedua travel dari Palopo, Pak, Ibu. Naitami YouTube-ku membahas tentang haji, mattelpongi yero Ibu Haji pole Palopo. "Ustaz, saya lihat kita ini bahas tanah suci, Ustaz. Sudah pernah ke tanah suci?" Saya bilang, "Ah, itu dia, Ibu Haji. Iya, di pakasinangka ku pole Makkah nasang Ustaz, tunggu saya di Pinrang." Iya, Ibu Hajja Utami namanya dari Palopo, Pak. Diketuk hatinya oleh Allah, maka deh, paenre Ustaz Besti kasi paenre. Masya Allah. Akkadua na pole, Bunda, anugerah. Iya. Tasamo tu disanga anugerah? Iya, anugerah gratis. Masya Allah. Iya. Ternyata napaguru kita panritata, Pak, Ibu. Ya, ko meloki nobbi masiga Puang Allah Taala lo Makkah. Meloki ga? Yo. Yo, sih. Meloki masiga nobbi Puang Allah Taala lo Makkah? Ah, tapi tangkali. Setiap sujud terakhir ta, Bunda, jangan angkat kepala ta sebelum bermohon kepada Allah. Apa doanya? Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Apa lami? Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Iya, akan jatuh jasa di pelai ko macoba. Iya, akkada mokkaro we kenre kasi perasaanna tuan rumah ini, mamminya ni kasi tappana Ustaz ini muna nak kido-kido makkada kipas. Iya. Manu sabar-sabar mokkaro tapi ade nakulle tahang. Idi mani. Iya. Iya, kuang kapale. Tapi iya ko degaga daumu, daumu, daumu. Iya. Oh. Iya ko de talang kipas terpaksa ku carita ki baja ko Sidrap. Oh, tulak bajang kajadal ko Sidrap. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alena almarhumah Hajjah Hindong malam ini, Pak Ibu, ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Iya. Jangankan setelah beliau berada di alam kubur, wattunna mopa purani ipawalung, purani idio, ipawalungi, lalu kemudian isampajangi. Jadi alena almarhumah Hajjah Indong, Pak Ibu. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat salihah," iyako tau makanja mate, Pak Ibu, ri wettunna purani sampajangi, pada-padanna alena almarhumah Hajjah Indongnge, naillauni, nagoraini amurena, nagoraini appona, nagoraini ana'na, wena, we cucuku, qaddimuni, qaddimuni. Makkedai alena almarhumah Hajjah Indong, wena, pasigaki anakmu bawa. Pasigaki anak, pasigaki anak. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan alam kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau makan. Oh, Pak. Oh, Pak. Iya ko tau makan. Tapi ko tau koro-koroang mate. Oh, Besti. Tasamo tu disanga koro-koroang. Ah, tabe tangkaling. Iya tu disanga koro-koroang, pabbiccekang. Ah, koro-koroang tu. Wah, sengi melo kana selli maccarama. Ah, masih to baji. Baik, Bu. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate, tau koro-koroang mate, pabbiccekang mate, tuli nagerra-gerra lakkainna koro-koroang iya. Deto gaga ko bacco, Bu? Amega? Tabe, tabe, tabe. Oh, Besti. De nawedding maloppo saddanna makkunrai, ko saddanna lakkainna dosa loppo. Bu. De nawedding maloppo saddanna makkunrai, ko saddanna lakkainna. Dosa loppo. Wedding mo maloppo saddatta, Bunda Besti, iya ko lakkai ban. Layar sentuh, ikabbipi. Balakan rokok. Tapi iya ko de namataru, de nabanta lakkaitta, Bunda, de nawedding. Iya. De nawedding gara-gara lakkai, dosa loppo. Ustaz, na de sisi gaga najama-jama, Ustaz, si matinro-tinroni makkabolai. Tabe, Bunda. Namu de gaga najama lakkaitta. Aja tagara-gara. Dosaki. Iya. Na si matinro-tinrona ja, Ustaz. Weh, namu melo matinro siulang alena meni. Aja to micai. Itulah ujianta, Ibu. Itulah ujiannya perempuan. Kenapa? Perempuan itu mudah masuk surga. Beda kita ini laki-laki, Pak, Ibu. Iya. Aja tuh. Wanita tidak bertanggung jawab terhadap dosa suaminya nanti di akhirat, tidak. Iya. Aga mi napigau makkunraie, cukup massempajang bawang ni, Bunda, namu de tu massempajang sunnah. Yang kedua, cukup mappuasa bawang ni ri uleng Ramadan, namu de tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada suami. Masussa gai? Ayo, Bu. Mawatang kaji taat kepada suami? Iya. Iya, tapi dilunggarangan yang kayak mah. Iya. Tapi he, makkedai Nabitta, kalau ini perempuan dia lakukan, seorang istri lakukan ini tiga, maka nanti yaumil qiyamah akan dibukakan pintu surga oleh Allah, bebas memilih pintu surga mana saja yang dia akan masuki. Itu. Beda idi uranewe, Pak. Oh, Pak. Beda idi uranewe, Pak. Massampajangi, Pak, tapi de' na massampajang ibu. Ipalu-palui, Pak. Massampajangi, Pak, massampajang ibue, tapi de' na massampajang wijae. Ibalender ki, Pak, ibalender. Pak. Bertanggung jawab, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Kenapa? Suami bertanggung jawab terhadap dosa istrinya, suami bertanggung jawab terhadap dosa yang dilakukan oleh anaknya. Makanya muliakan suamimu, bahagiakan suamimu, aja mugerra-gerra lakkaimu. Hei. Hei. Iya manenna iya. Aja tagarra-garra ya, Bunda, jangan. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate, ri wettunna purani sampajangi. Meloni bawa loki kuburu'na. Naillauni okko anakna. Ya wailaha, aina tazhabu biha? Wena, palisuka lo bolaku, na palisuka, palisuka, palisuka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksa oleh Allah di alam kuburnya. Mitauni nasawi. Sessa. Palisuka, we amure. Eh, puceng. Puceng, terus tulisannya puceng. Iya, sa pusing. Oh, puceng, palisuka, palisuka. Sudah diperlihatkan siksa kubur oleh Allah. Depa naipano ya pitamme mani pasessano. Iya ko tau majasi. Iya ko tau koro-koro. Tau maega bombe. Ai, ji, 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 ji. Tabe, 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 Bunda di. Niga engka bombe nako ya kami mani jarinna tabe. Oh, alhamdulillah. Dega kata mangaku. Tabe, tabe, Bunda di, makkarai Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Iya. Tidak akan masuk surga, jangankan masuk surga, kata Rasulullah, mencium baunya surga saja. No, no, no. Iya. Iya, ko mate ki Bunda nangka mopa bombeta tasalai, la yadkhulul jannah, kata Rasulullah. Makanya tabe, iya ko pura ki mattasia matu, leppang memang naki okko bolana bombeta, Bunda. Assalamualaikum. Niga ko je tu, iya je Ramla. Itu kayak sang Ramla ko. Oh. Oh. Rata-rata tu ya sang Ramla mega bombena. Tapi aku macok bude. Niga ko je tu, iya je, iya ku Ramla. Mangapa ko? We, silessurengnge, besti, mate gamaki baja sangadie, to siaddampa-dampenganga, to siaddampa-dampenganga. Pole ki je maringkalinga tasie, makkeda Ustaz Besti, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang si bombe-bombe. We, lisuka, lisuka, lisuka. Dewa dampengi ko, pada gila, dati ko. Lisuko. Iya ko pura naki millau dampa, Bunda, na de natarimaki alena mani punna urusan ko Puang Allah Taala. Di, Ebo. Jadi siap moki matu leppang ko bolana bombeta. Oh, berarti mega mana bombena. Aruntukang. Baik, baik, Bu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alena almarhumah Hajjah Hindong di alam kuburnya malam ini, Pak Ibu, ongkang-ongkang kaki ni almarhumah Hajjah Hindong. Masya Allah, beliau sudah diberikan nikmat oleh Allah, menunggu datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan malam ini alena almarhumah Hajjah Hindong, weh, naobbi manenni anakna. Iya, siaga anakna almarhum? Naobbini anakna, wena, inde maki. Loni mai na, wih, kanja pakaji pale onroangnge koe na, Masya Allah. Oi, appo. Naobbi manenni appona. Naobbi manenni bali bolana. Bali bola, lo manenno mai, wih. Kanja ka pale onroangnge. Naobbi manenni jamaahna Maccobbu, Masjid Taqwa Maccobbu. Naobbi toi Pu Imang, naobbi manekki yo. Sewe Pu Imang. Oh, iya, alena kapang imang? Oh, ale? Oh, dua ki? Oh, naobbi ki, naobbi ki. Nasaba lo manenni mai kanja pakaje pale onroangnge koe, Masya Allah. Satu pesan yang tersirat oleh beliau, makkeda Haji Hindong, sebelum engkau turun di tempat ini, pakanjaki memang ni pakkasiammu lao ri Puang Allah Taala. Pakanjaki memang ni batemu mabbali bola. Iya. Aja namu sisala-sala. Padahal alena massilessureng melo sisala-sala. Wih, Masya Allah. Iya. Cilaka paga, cilaka paga. Orang tua ki idi tomatoa ko engkani ko yawana caliro'na kiburu e, Pak Ibu. Nangkai wija-wijai sisala-sala okko lino. Masya Allah. Makkedani kasi indota ko yawana ki. Weh, cilaka paga iya jajiang anak kasi. Malaika, mapa je nakua je kasi pettanna jekke buruku e? Mapa je kasi nakua cikakna jekke buruku e? Apa kata malaikat? Eh, engkaro anakmu ko maccobbu e, mallaga-laga gara-gara warappa. Tapi aja kasi nangka tasesse tu matoatta, Pak Ibu. Jangan sampai orang tua kita sudah meninggal dunia, namelo sikikiringangi paccalla lokko kuburu'na, we, jangan, Pak. Kenapa? Barang siapa yang bertengkar karena harta warisan orang tua yang ditinggalkannya, maka secara otomatis dia mengirimkan azab ke alam kuburnya orang tuanya. Sessa paga, sessa paga sikasi tomatoae, Pak. Cukup ni ri wattunna tuo ko lino, Pak. Isessa tomatoae, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Cukup ni wattunna tuo kasi tomatoatta ko lino, na isessai. Luar biasa itu, Pak, wattutta ko ilaleng babuana kasi indota, Pak. Ih. Masa-masa ngidamnya perempuan, Pak. Masessa tu kasi, Pak. Ya. Dari 0 sampai 4 bulan masa ngidamnya perempuan. Liwat tu kasessana tatana ini. Pak Besti. Masessa ki ga? Apa ni tadobo-dobo lo moi? Masa ngidamnya ini besti-besti ku luar biasa, wih. Bahkan aga-aga anu de nangka nanre, ero melo nanre. Itu makkunrai mangidang itu. Iya. Bahkan engka makkunrai mangidang, iya pa namakanja pappinajinna, iya ko naita lakkainna menre ko coppo'na lamarie. De to gaga ko maccobo, de to gaga. Mega. Engka to tau mangidang, iya pa namakanja pappinajinna, iya ko makkatenni mi ulu gondolo. Iya, to maega, mega rupanna. Ternyata agi-agi nailoki to mangidangnge. Menurut ilmu kesehatan, apapun yang diinginkan oleh orang yang sedang ngidam, penuhi permintaannya. Karena kapan kita tidak penuhi kita suaminya, maka itu akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Tangkalinga di kaloloe. Hei, angkalingi malolo limo pa, ya apa tomatoa aja na tangkalinga. Iya, ko sementara mangidangi mahineta silessureng. Lalu kemudian ada yang dia inginkan, meloi manre pao. Tania wattunna poe. Tatuttuni penra Pare-Pare, Barru, Pangke, Maros. Loki sappakan. Kenapa? Akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahim. Ya. Cukup ni kasi isessa ri wattunna ilalekki babuana indota. 4 sampai 7 bulan. Tinro tammanyameng, anre tammanyameng. Melo igili lo kana de nulle. Melo igili lo kiri, de kasi nulle. Melo imoppang oli wapa. Melo ilengeng panamui kubana masjid takko macco. Masya Allah. Umur 8, 7 sampai 9 bulan, Masya Allah. Tudangi lagi kasina standar sampi pana cocok. Oh, iya. Batena kasi isessa tomatoae, Pak, ri wattunna okko lino, Pak. Iya. Alhamdulillah, masukna ki mita tajang. Tajang ni ga isessa. Isessa mopi, Pak. Tattamba mi, ha? Iya. Bahkan ri wattutta melo masuk mita tajang, benning ipapile indota makkeda, "Bu, weddingi salama iya anakta, tapi kita meninggal dunia." Apa kata ibunda kita? "Taroni, Dok. Pasalame kasi anakku, eh. Taroni ya mate." Bertaruh nyawa ibu kita, Pak. Insya Allah. Alhamdulillah, tamai TK. Pajani ga isessa? Ayo. Maccio toi kasi matteka indo. Oh ya, alhamdulillah, tama SD, pajani ga isessa? Nassikola SD tu. Diantar, dijemput. Menre ni SMP. Pajani ga isessa? Depa. Tama SMA, we, maraja ni kasi anakku, alhamdulillah, Puang. Tama ni SMA, pajani ga isessa tomatoae, Pak? Tattamba mi, ah. Suro melli motoro. Iya, ko de'na yelliangi, natunui bolae. Kalamanganna kasi tomatoae lele kainrang-inrang. Eh, Pung Aji, we, pinrai ka jolo kasi duita, engka jolo kasi nureta, nallianni bensin bolae. Melo kasi natunu, sile suro melli motoro. Engka turo tau makkoro, Pak. Iya, la doraka. Alhamdulillah, tamai makkuliah, pajani ga isessa tomatoae, Pak? Natatamba mani. Napoto mani dui 100e, nappa na 10 kali. Kiringang nasengnge potoe 10, artina 1 juta nillau. Alhamdulillah, taroni nak, we, syukur anak melo naki wisuda nak. Pura wisuda, pajani ga isessa? Ola. Melo ko mabbene. Boh. Kainrangin, naputara si otakna kasi ambota, naputara si kasi otakna indota, lo sappakang itu. Taroni nak, asal pura nako botting, mudah-mudahan paja nak musessa. Pura ki napa botting, paja ni guys sessa. Nakibuaka siki appo. Indo, engka hepong he. Masya Allah. Iya patu napaja sessa tomatoa ko mate pa ibu siranya. Masa mate melo mapi sessa? Jangan. Kenroi monro ta'ata, Pak. Kenroi monro atitta, masa mate ni tomatoatta melo mopi sessa, jangan. Bagaimana caranya kita menyiksa? Ya kuangkaki mallagai waramparan. Ya kuangkaki masilessureng sisala-sala. Dosa pagahani, Pak. Cilaka pagahanasa we jajiang anak iya we Puang. Maga je kasinakmu mallaga-laga. Tapi kita sudah tidak mendengarnya, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Tapi rio pagaha, rio pagaha tomatoa. Rio pagaha alena almarhumah Hajjah Hindun dalam kuburnya malam ini. Masya Allah. Maka re alena almarhumah Hajjah Hindun, malaikat, maaf je nakko je teranna je kasi kiburuku. Maaf je kasi nakko aloanna je kiburuku. Apa kata malaikat? Keluargata, anakta, appota. Napasipulu-pulungangi tau. Narampeangi ayatna Puang Allah Ta'ala. Keonang, nabaca alena anakta. Beliau ini adalah muazzinnya Al Munawir, Pak. Jadi, ko meloki mangkalingai suarana iye, loki Al Munawir, massempajang Jumat, alena mabbang. Oh, makanja watena mabbang. Pada okko wakka. Ammani. Oh, makanja, makanja watena. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhumah Hajjah Hindong, Masya Allah, rio paga, rio paga, maloa kiburuna, materra kiburuna, sama magi. Engkaki malam ini hadir datang untuk mendoakan beliau. Engka tu dua natajeng alena tomateta, Pak Ibu. Bukan cuma almarhumah Hajjah Hindong saja, tapi tabe. Yang manenna tomateta, Pak Ibu. Engka dua natajeng tomateta. Ada berapa, Ibu? Ibu? Oh, Besti. Siaga natajeng tomateta? Dua ga? Engka dua natajeng tomateta, Pak Ibu. Khusus almarhumah Hajjah Hindong malam ini. Yang pertama adalah doa. Tanya doi. Doa. Setiap anaknya, cucunya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Masya Allah. Apa itu? Setiap anaknya, cucunya berdoa di dunia, "Ya Allah, ampunkan dosanya almarhumah Hajjah Indo." Taddampengi dosana kasi indoku, Puang. Dampengi kasi dosana nenekku, Puang. Maka di setiap itu langsung Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhumah Hajjah Indo. Maka dari almarhumah Hajjah Indo, "Weh, syukur paga ya punna yana. Syukur paga ya punna manittu." Masya Allah. Terima kasih banyak. Magai, engka ki sipulu-pulu milagang. 40 orang yang mendoakan orang yang sudah meninggal dunia, insya Allah akan terbebas dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nih, makanya sedih kaca, Bo. Tette aserani, Pak. Ye. Tambai pi. Tuh, ya, lemah bunuh, Ustaz. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Iya. Jadi, tabe Pak Ibu, biasa iya ko pasang-pasangan tadi di anakta engka tu kasi anakta. Ada biccu te. Kasi kurus semangat mena. Tajani panadaina, ah, tu tajani panadaina. Iya, de' nako mitta. 10 menit made. Tadi di angkin ro ya anakta nako. Oh, man. Tadi di anakta, tadi di anakta. Iya. Iya mitu anakta bunda millau doangang sampai mati. Mate pitu ijai napapaja millau doangang itu matoanna. Dengan aku apa, Imam? Imam. Dengan aku. Hah? Iga je. Wah, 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 ah, nggih pale Imam. Dengan aku apa, Imam? Pada itu aku masih sela-sela, Ibu, ya, masih sela-sela. Ayo, tuh sela aja. Tapi iya matu ya, Pak. Engka pura ku jillo okko Suppa. 3 hari kemudian engka telepon ero pengurusnya. "Halo, waalaikumsalam, Ustaz, engka ga wattutta?" "Iwan niarabang," makkeda, "Niga mate?" Naseng, "Iya tu tajillo e mate," naseng. Tambah maselan ni alena tu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya tu wijae, Pak Ibu. Ngapai? Oh, karepona. Tapi Pak Ibu, iya tu wijae mate pitu nappa paja naillau doangaki. Mate pi wijae nappa paja millau doangi tomatoanna, betul? Iya. Iya ko silessuretta mani ai biasa lupai, Bu, di. Apa? Iya ko silessuretta mani biasa lupai, Pak. Iya, iya lagi silessurekku biasa mattelpon pasi bainena. "Weh, Ndi, biasa mo kaji kasi millau doang ademu." Nappa, "Oi, Pong, oi, ada boy kasi dosa, ada kasi deku kasi Pong." Iya ko silessureng mani, Pak Ibu, ya. Iya. Tapi iya ko tomatoa tidak pernah lepas dari ingatan kita. Setiap kita berbuat baik, setiap kita beribadah, pasti ngerrangi tomatoatta, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Bahkan tabe madosa siddie wija, iya ko alena jolo naillau doangan nappa tomatoanna. Tapi pakolingaki, makkeda to panritata, engka siddi to panrita makkeda, madosa mopi tu wijae, iya ko alena jolo naillau doangan nappa naillau doangan tomatoanna. Jadi artinya apa? Ipaddiolo parillau doangi lao ri tomatoatta, Pak Ibu sidang jemaah. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa li jami'il muslimin. Nappani rampe maneng. Illau doangi jolo tomatoatta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, Ibu. Ibu. Tadidi anakta, Bunda, tadidi anakta. Iya mitu anakta wedding millau doangangi. Mate pitu anakta itu nappa pajaki millau doang. Engka naki ko yawana caliro naki burue, de nangka napettu kasi tulina doang, Ibu. Luaskan kuburannya orang tuaku, mama, papaku, ya Allah. Masya Allah. Ya, ku iya mani tu lakkaitta, Bunda Besti. Tabe, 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 melo dampang pale. Iya, ku iya mani tu lakkaitta, Bunda Besti, melo tataja millau doangi sampai mati. Aja. Wedding jaji 1 bulan, 2 bulan, terri mopi ko sujud ko. Ada bangi kasi dosana, kasi baineku, kasi. 1 bulan, 2 bulan, wedding jaji naillau doang mopi, Bunda Besti. Tapi 3 bulan kemudian wedding jaji macan. 5 bulan kemudian wedding jaji bot. Kira-kira ko pura botting, pura mabbene, naillau doang mopi ka to de? Idi moto tu makkedai de'na. De'na, Pak Ibu. Yang akan mendoakan kita, anak. Ya ko pada Haji Kadir, tabe Haji Kadir tu kaisang Haji Kadir ka. Ya ko pada Haji Kadir ko Sungguminasa, Pak Ibu, nappa siminggu matena Haji Makkunrai bottingi. Wah, tau jago yaro Haji Kadir Sungguminasa. Ilaoi wi yokko majelis taklim. "Assalamualaikum." Makkeda Haji Kadir, "Niga jero?" "Nia ko je itu?" "Iya je, majelis taklim je he." Makkeda Haji Kadir, "Maga ki je?" "Weh, Haji, lemmuna nyawamu, nappa siminggu matena, matena Haji Makkunrai lona ko botting." Makkeda Haji Kadir, "Magai? Natena todimu?" Boh, pabali-bali to. Iwaja. Makkeda majelis taklim, "Haji, de'pa kasi namarekko kasi Haji Makkunrai tu lona ki botting." "Oh, de' memang namarekko, nasaba pabbosiangi." Oh, liwa pabali-balinna. Naseng, "Haji, kuparingerrangi mi, uparingerrangi mi." Makkeda nappa kasi siminggu matena Haji Makkunrai lona ki botting. "Uparingerrangi mi." Makkeda Haji Kadir, "Wah, melo mappale muparingerrangi. Aja na nia muparingerrangi, Indo. Aja na, aja na, aja na." "Ih, maga tosi, engka ro bali bola lo muparingerrangi. Maga tosi ro bali bola, Haji Mamu, iyaro lo muparingerrangi. Maga tosi Haji Mamu, iyaro Haji Mamu, de'pa namate bainena botting, iyaro lo muparingerrangi ro." Iya, apa naseng iya siminggu ni matena Haji Makkunrai engka re. Iya, naro naseng lo munasehati ro. Caritana Haji Bakri Sungguminasa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya natajangngi alena almarhumah adalah doa. Doa. Dan semua orang tua kita yang sudah berleleh di pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyaro lembai lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Natajeng itu paddoanganna wijanna. Yang utama yang dia tunggu adalah doa dari anaknya. Makanya tawi bunda tadi di anakta. Ustaz, iya jero kasi anakku, Ustaz. Wih, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Lo mi cule-cule, lo mi mannange-nange aku, Ustaz. Engka kaonrong nange-nange aku maccobu. Lo mi aku tu salah, Ustaz. Wih, liwa kasi bettana ro kasi nurete ro, Ustaz. Engka jero kasi pappatarangan, Ustaz. Iya natabawa rewa, muda. Ayo. Iya natabawa rewa, ole-ole we. Setiap pagi bunda tabe iye pappatarangati. Setiap pagi bunda tabe he takatennimi ulunna anakta. Ayo, Bu. Ulunna anakta, ulunna. Takatenniwi ulunna anakta. Magai. Ulunna anakta. Ulunna ambo'na. Itu iya. Kapau-pau. Ulunna anakta. Katenniwi ulunna anakta, Bunda. Tabe he. Tabacai dua surah. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya setiap hari, istiqamah, insya Allah apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah. Kemudian akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maringkalinga ada-ada tomatoa. Aga bacana? Yang pertama, bacaki surah Al-Qadar. Apa nama surah Al-Qadar? Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatil. Apa mana mau? Katenniwi ulunna anakta. Sementara takatenni ulunna anakta tabacani, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri wa ma adraka," lettu cappana. Aja tosi baja takatenni ulunna anakta, "Inna anzalnahu," lettu cappana. Maksudna tapatterrui. Yang kedua, bacaki surah Al-Kautsar. Hoi, magampang maneng mi, tapala manengi. Tapala mo surah Al-Kautsar? Ya, ko de tapala, iya. Inna a'tainakal kautsar. Bacakan dua surah ini, insya Allah apapun yang dicita-citakan anak kita ini akan dikabulkan oleh Allah dan akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Al-Qadar dan Al-Kautsar. Ya, natabawa rewa, Bunda. Di. Jadi, tambai pi. Yang kedua, iya natajangi alena almarhumah Hajjah Hindon dan untuk tomateta maneng, Pak Ibu. Selain doa, yang kedua adalah sedekah. Tapi Pak Ibu, alena almarhumah Hajjah Hindon malam ini engka ki sipulung-pulunge, melo i massidekka anakna almarhumah Hajjah Hindon. Iya. Nasaba insya Allah, iya ko pura naki mattasia matu, pura naki millau doang, engkani massu dosse. Engka moga, adakah? Masui matu panadae. Iya ko de gaga panada, jalangkote. Kan iya beje tu tabe he. Kue sejuta umat ko to mattasia, o ko de gaga jalangkote panada. Iya ko de gaga panada cantik manis. Iya ko de gaga cantik manis, resoles. Iya apa? Iya matu, iya ko suni resolesse, tanrei. Insya Allah, motoki matu massempajang tangnga benni. Biasa maneng moki moto tangnga benni, Bu? Bu? Biasa maneng moki moto tangnga benni? Motoki maga? Teme? Masya Allah. Tabe Pak Ibu di, tabe hi. De na iya manenna to matinroe, iya lenni mau ko Puang Allah Ta'ala teme. Ternyata itu temewe, nasaba panritae, alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Nikmat yang de na iya manenna to matinroe, Pak. Na rata-rata iya ko motoki teme, tette 1, tette 2. Tapi de apa jadi iya ko meloki teme. Kalau mangana de na ibukka i matae, to teme to. Padahal alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda, otoki sempajang. Harusna ko to pura teme mala neki wae jenne, lalu kemudian sebelum sholat tahajud laksanakan salat sunnah tau. Biasa manoki massempajang toba, Bunda? Oba. Sempajang toba. Sholat sunnah toba sebelum sholat sunnah tahajud. Niatnya, Ustaz, usalli sunnah taubah rakataini lillahi. Iya, ko de tapalai bahasa Arabna, Ustaz, wedding kai bahasa Indonesia? Bisa. Wedding kai bahasa, oh, Ustaz, wedding. Wedding kai bahasa Inggris? Yes. Nah, jadi mani. Pokokna agi-agi. Puang, mania ka massempajang toba dua rakang karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Napaguru kita panritata. Iya, ko to purani baca doa iftitah. Lalu kemudian purani rakaat pertama baca surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Ayo, Pak. Iya, ko purani baca surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Tapalamo surah Al-Kafirun? Qul ya ayyuhal, cuma hati-hati ki ko tabaca ye. Biasa de namelo lettu, okko miro tapputara. Wala ana abidum ma amantum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma amantum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum, mapikkir na semua apa jadi capane. Wala ana abidum ma amantum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum. Makkedai bainene monri laku. Kebetulan iyaro bainene napudangi lakkainna. Opa, jadikan rumah kita ini baiti jannati, rumahku adalah surgaku, Opa. Matu ko mangaribi, sekali-kali kita sholat berjamaah di rumah. Makkedai lakkainna, oke si besti. Nadapi tame mangaribi, mabbangi lakkainna, Allahu Akbar, Allah. Makkedai bainena, wih, syukur kapunnai lakkai. Terima kasih banyak ya Allah. Purai nakama, nobbini anakna, "Nak, nak, tu massempajang berjamaah ki, Nak, sama ki ayah." Ca, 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 ca. Ayah saja. Oh ayah, ajjama ki ayah. Paggaya lakkai tangka tu ko kape-kapena tu moto terei monri biasa tu taroki. Akan ajjama ki ayah. Lari silo kape-kapena ro. Makkedai bainena, we, sukkuru ka Puang, we, maccani kasi mancaji imang kasi ambo anakku, we. Makkedai lakkainna, sawu, parape samu. Cah, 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 cah. Allahu Akbar. Makkedai bainena, we, kasi, we. Cah, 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 cah. We, sukkuru pagaya punnai lakkai. Cah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Makkedai, depa namakkatakbir bainena, iya le mopor tu, terima kasih banyak, Puang. Engkau titipkan suami yang sangat luar biasa dalam hidupku, ya Allah. Cek, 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 cek. Waladdallin. Makkedai anakna monri urane, amin. Sisenna nabaca pangumpu e, "Qul ya ayyuhal kafirun." Makkeda memang ni bainena mate naki. Iya mana ko de naulle palettu iya ambo ayamu iya. Masessa naki. "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum," depa na katabbir bainena makkeda mopi mate ni, kenroni matu tasakkaro. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. Oh, inno, inno, inno lagu, inno lagu yang sesuai mate ni. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا. Makkedai bainena monri, lakung. Nasambungi, "Lakum dinukum waladdallin." Makkedai anakna, "Oh ya, ya, salaki ayah." Masya Allah. Jadi hati-hati ki ko tabaca Al-Kafirun, Pak, deh. Oh, Pak. Mancaji imang gamagi ko bolata nasi kalu-kalu. Latu kisu. Di rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Al-Ikhlas qul huwallahu. Iya, ya ko de tapale Al-Ikhlas qul huwallahu ahad. Silampe-lampe mo itu. Iya. Setelah itu ruku sujud, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Angkat mohon tangan kita kepada Allah. Apa mulai dosata cappa biluata, lettu cappa kajeta, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Hah? Tabbale? Mappamula cappa biluata, lettu cappa kajeta. Mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian lanjutkan sholat tahajud. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, kita kembali. Iya natajangnge alena almarhumah Hajjah Hindonge adalah sedekah. Makkedai Puang Allah Ta'ala tabe, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Weh, berinfaklah, bersedekahlah," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "sebelum engkau meninggal dunia." Jadi, bersedekah malam ini itu anjuran Allah. Engka ki sipulu-pulu massidekkai, weh. Setiap kita makan itu panada, energinya panada masih ada. Weh, Masya Allah. Setiap itu pula, massolo yappalanna lokko ri alena almarhumah Hajjah Hind. Alhamdulillah. Masya Allah. Makanya tabe, Bunda. Biasa saya sampaikan, nasihatkan, makkada iyaro ko pura takira-kira makkada 200 tau melo pole, tapagennai 300 yarega 400 dosa. Untuk apa 200, Ustaz? Iya ko lisu te, tapabokongi. Iya, tapabokongi. Tapi ini matu. Ayo. Aja nanangka dos tataro ko bolata matu, aja. Tattale maneng ita. Alette matu kameramen kua. Alena tu sudi cut, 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 gitu. Napakabur itu video takuane. Engka moga? Oh iya. Maseng de gaga. Jadi baik, baik, Bu. Jadi perintah berinfak, bersedekah adalah perintah Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Weh, jangan sampai engkau meninggal dunia." Sesekali itu, orang yang bersedekah saja akan menyesal nanti kepada aku, kata Allah. Puang Allah Ta'ala poi, Pak. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Weh, nanti ketika engkau meninggal dunia, engkau akan menyesal dan bermohon kepada aku, ya Puang. Patuoka kasi Puang cinampamua, ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Patuoka cinampamua kasi Puang." Makkedai malaika, "Melokko maga?" "Meloka massidekka." Makkedai malaika, "Mate nako, tidak lagi," kata Allah. "Pertanggungjawabkan apa yang engkau pernah perbuat di dunia." Magi ro to matewe, Pak Ibu, naillau itu ko Puang Allah Ta'ala lisu massidekka. Pahala pertama yang diperlihatkan oleh Allah di alam kubur adalah pahala sedekah. Bapak. Bapak. Oh, Bapak. Ai, matinda tu Bapak. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah nanti dalam kubur, Pak, adalah pahalanya sedekah. Itulah sehingga orang yang meninggal dunia, naillau yokko Puang Allah Ta'ala, patuo cinampamua, nasaba melo lisu massidekka. Begitu luar biasanya, Pak Ibu. Iya ko engka naki matu ko yawana calirona ki buru, illau ni ko Puang Allah Ta'ala, eh, Puang. Palisuka kasi Puang, we, ega pakaje pale appalanna dui pattimurai kasi Puang, eh, we. Tassemesa di Pattimura? Dui sisabbu. Ega pakaje pale appalanna dui Pattimurai bonyok to, Puang. Wih, palisuka kasi Puang, palisuka we, nappa kalisu melo massidekka 100 sabbu. Makkedai malaika, "Papisoni manennae. Liwattummu tu, liwatto pannenna kamu matu, liwatto nennamu." Masya Allah. Tapi Pak Ibu, meloka makkutana kira-kira, ya ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacilla i dui 2 sebbu, ya ko kantotta lalo celengangnge ko elota kira-kira dui kegai tapatama, meloka jolo makkutana, tabe, daerah koe, dui kegai tapatama, Pak? Iya, 2 sebbu, 2 sebbu koe. Tabe, iya loe. 2 sebbu to. Iya, 2 sebbu, 2 sebbu. Iya, koe. Oh, 2 sebbu to, 2 sebbu to. Iya. 2 sebbu. Iya. Siaga? Siaga? Pangka-pangkae, siaga? Liwa pia sisebbu. De gaga di sisebbu, 2000 mi. La sekke. Masya Allah. Ustaz, 2000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo ipattama, weh, mapatta pakitai lisu. Budi? Iya ko 50.000 melo ipattama, kada ibu-ibu, weh, Ustaz, natuju itu minyak 2 kilo, Ustaz. Iya ko 20 melo ipattama, kada pappelai monde, weh, Ustaz, natuju itu peleng Surya biccu sidi. Eh, Ustaz, 23 peleng Surya, tambai mani 3000 la sekke. Ini udah semua. Tiki, tiki, tiki. 2000 ipattama, iyaro calengangnge. Polo toni kasi ajena suali. Makko mani calengangnge jokka. Ya biasa ko korbi made. Tapi to syukur ya ko angka 2000 daripada de gaga di. Istiqamah 2000, itulah yang akan menjadi penerang nanti di alam kubur. Iya. Tapi weh, nampaki lisu masa sekali puang weh. Nappa jepale appalanna dui bonyokku sahe puang weh. Allah perlihatkan pahala pertama. Isuroi lo makkamaja lampu listrik okko bainena. Opa, loki mpajai listrik e, ko de tawajai matu arengngi cabu itu listrik e. Asso Jumai. Makkeda lakkainna, "Oh iya, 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 iya. Matu jolo sayang." Loni nawaja. Lattu yako kantor PLN, makkedai pegawewe, "Weh, sekalian setelah Jumat saja, Pak, baru kita bayar. Tertutup kas sudah." Yah, yah, yah. Nabawai lo masigi ero dui. Pura nangkalinga ustaz maccarama. Apala kamena makanjae ko to massidekka, irampu pole kontongi dui, de nairita. Itu, itu. Iyala bawammi dui pole ko kantongnge, de nairita. Wana. Iya. Tama ko. Cek. Tigi, tigi, tigi. Ipatama si. Ternyata ero dui napattamae pakkamaja listrik. Dui siratuna tama, batena mappikkiri. Pura majjuma tauwe nagasa massempaja sunnae. Allah. Natajengi Pu Ima bukka celengang. Pura si nacele-celengi si Pu Ima, "Oi, de'pa je nabukka celengang, massempaja sunna." Oi, de'pa. Nagasa kada toi Pu Ima laleng atinna, melo gaje massapi dui iya tauwe. Nabukkai celengangnge, nadeperi Pu Imang. Makkeda Pu Imang, "Eh, magaki? Meloki massapi dui?" Nasedde Pu Imang. Engka duiku tama. Pakkamaja listrikku kasi. Apanna panna lisu ka lo baineku. Napanna micai macangnge. Makkeda Pu Imang, "Oh, batale kegai dui tokkoe." Nanre gamaki macangnge, talani masi. Nanggai maca bainena. Engka matoje baine makkoro budi? Opa. Oh, oh. Opa. Biasa matoje engka baine pada macangnge badi? Ba, ba, ba. Pada je ita ko mega to korban no koe. Ih, wih, terlambat ceddi mi kasi lisu lakkainna batena mannenna, Masya Allah. Nakunci mana paku pallai, nakunci pintuna, nakunci kamarana. No biana namena, tamana kunci. Wih, engkani kasi lakkainna. Oma, makkeda anak-anak, "Eh, mama, mama, ada mi bapak, bilangi oma." Aja mako bukai. Cah, cah, cah. Sayang, makkeda anak-anak, "Eh, mama, mama, bilangi bapak, sayang." Aja mako bukai. Eh, bukai. Oh. Nappani lo nabukka, makkeda anak-anak, "Mama, mama, bukai, marami bapak." Lo nabukka pintunna. Kik. Ki. Pala gandasi ko. Italpo ko de mo kakai, iwe aku tacontra ibi rumah, mere mo balas-balas, polis ko kapal, kalau salah pero ko kapal, sirut tadi mo. Batena mannenna, Masya Allah. Lattu ya ko kamarai makkeda lakkainna, "Ai, mateni lampu itu mopi radio e." Mannenna mopi ha. Pada radio pokkai. Masya. La ilaha illallah. Oh, Ibu. Aja tagara-gara lakkai taunna besti. Masiga mate. Lemah jantung itu idi urane ko tuli gara lagi. Dia kan gua apa, Imam? Lemah jantung aja tagara-gara lakkai tau. Masiga ki mate tu. Siapa tu ni kaka lakkai mu? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tabe he, massidekkaki. Nasaba magi? Makkedai Puang Allah Ta'ala, engkau akan menyesal. Orang yang bersedekah saja akan menyesal, apalagi kita yang tidak bersedekah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbi. Setengah ni 10, ayo aja naku makkutana maka ditambahi piga to de, yang jelas melo nappaja. Setengah ni 10. Ini tulis cembe, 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 cembe. Makanja tu dituda-tudangi. Ih. Ih. Engka jalangkote ka? Engka jalangkote ka? Engka jalangkote? Degaga? Paressa tu jalangkote, paressa tu jalangkote. Ko makkaddani tu jalangkote, makko tu kaddona bittiku makko ke. Ke. Mabbatu ni. Itu kayak tambai, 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 tambai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah, mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini, Pak Ibu, inilah yang membawa kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Wedding jaji, Pak Ibu, jokka-jokkana aja talokoi we. Inilah yang mengantarkan kita pada kematian yang terbaik dan mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Mate toki, Masya Allah. Makkoniro kapang wale siparengngerang, Pak Ibu, aja naku makkutana maka ditambahi piga to de. Yang jelas melo nappaja. Di. Mudah-mudahan insya Allah tuda-tudatta wenniwi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doangang alena tomatoatta almarhumah Hajjah Hindo. Mamuare kasi rilolongenna engka idampengi sininna ri dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipalowangiwi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelaiwi pole okko passesana kiburu, amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Hajjah Hindong. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Puang, padampengi sininna dosa-dosana almarhumah Hajjah Hindong, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu makkutoparo marajai, Puang. Puang, maengatu kasi pangkasiwiang pura napigau almarhumah Hajjah Hindong, ya Allah. Tapancaji paraga-raga, Puang, tapaloang kasi kiburu'na, tapabelai pole okko passesana kiburu'ta, Puang, tapancaji kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Puang, sareati jawijang nasalai almarhumah Hajjah Hindong, ya Allah. Liweng tu batena mappoji wijannang ana ampona almarhumah Hajjah Hindong. Tapi liweng pinta pojinna, Puang. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhumah Hajjah Indong, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna Puang, tabimbingi ana' eppona Puang, tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Talengngi asabbarakeng Puang, talengngi ketabahan keluarga besar almarhumah Hajjah Indong, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.